Mbuya mano mancho mwe sakana koli taseni Ndizi TV obwansu wo mogusese matemo atero moroberio mya sana na urumba wale kwa letu na babu mkongo tuletera chingero chingi ya chia rumba kurwa sense ya Kongo kurwa sense ya Kenya ni mate Kenya ngotera wale rumba kwenda boniga yankwale ni asomo robeli bwe chigosoli ebinge byakolekanire wiki etimeto ya Harambee Starlets ya sokigwe sama mirano African Women Cup of Nations Ocon Toto areba mirano UEFA Champions League rebe ntevinge biri byakolekanire imeye biti au ne chigosoli tobe amo gochakira bodi yawe kachinsa 12 funa botambire tare Ndemo Steven captain 001. Mbuya mwana sokora kubati omorobeli wechigosoli buna botambe kore tuna Ndemo Steven captain 001 nyora buna naboko bwati gwetera ase ensemo ya Facebook gwetera page nganyira buna Ndizi TV News okwanda ya Facebook wa search Ndizi TV News kwanyore page yu kwa like wa follow kirenga ki ebinte bya ko Ndizi TV bikoretu naboko nyara komanya buno muri video bwechigosoli bone yani go live ime ya Facebook Ndizi TV News nyora nonyese YouTube etore gwetera Ndizi TV News ogusache channel emeka buna Ndizi TV News wa subscribe kwa bateke ngere kirenga ki to tware binte bya ko Ndizi TV kwa ngati yabali abatangani konyara ko bimanya nyora ndira botori kere SMS wetera enambere guragwa se screen ototebi nkuru ali konyara gotobwata omurobiri orero mbirengera likibiri obwate se video binge turabe tugokwanera kurwaiga ase egetase ni Ndizi TV nyora ndese nambe yue ragwe se screen nabo otorekera gwetera SMS ni maitali bange babwate free text nabo otorekera gwetera WhatsApp okwande nambe yo kwanyara guseve nambe yune nambe ya Ndizi TV watolikira ebirengera libyao na ito koro egese tasiri Ndizi TV ndone kibuna nko bisoma zole singa nje birengera libya bali bonse bagotuligereri na bibigoto wa esiro yoko nyagusuka mutu bunege taseni Ndizi TV nabona ndoko inkira Ndemo Steven gwetere sense mo ya Facebook gwetere Steven Ndemo Junior use JR kwa sange birengera libya byao twanyara goikirana na kogendeli ebintu au birakine gesago kyomo gusi nechigosolido korenderero iga omwancho muri ne matese umurobeli bwechigosoli tindi gocha nawe nje bueka nje ne captain ne bataba ntabange akolega asina barabu kwene kibunda email ikirese wente eike abwase email yune email yechigosoli ero igani mbwate gati yabateteri betimi ya Shabana FC amoche sati yabegetenere sati endagu gati abirikire Shabana FC almost totally we miaka menge miaka wetani 10 na tutebi letaliaye na andake kayaru suti obwali obogo totally team ya Shabana FC na agogete na Shabana ya boniga to sangenera sobo imete ona mo chingaki anyare gotokwa na tebi nkoru nsemo tyo konyara koru. Okay, asa marida ngoro kweri kinyangaresi nka era alia mwembe etauni yaito etimu ya Shabana ne timu tuanjete sana unanje nini anjete sana nange ndokonye bwati ngaki ya mwaka 2000 kindombo kengo bwati tato mindo kurumaiga twaso stadium se twetere ibao bya renga ali nyanjwa bado ne stadium ya yemo ya renge bado gusi stadium yes no nanga ndokonye bwati timu yi mpaka bono iga tukaje tukaturumboka tukaje tukera na NSL unabona iga twandete kororanga bosento nyare ko so KPL bisori lya bwango no wakireta Shabana yabone usichabinilie nkoro nere yarako baobu ali abalenda buna batiotiriri asenga kie bona iga Shabana turatebe enga kia mega mbye twarenge gokora lakini rende bintu bikaba buna byabete asabona iga ntu achake ligi ebia yekire gatia twatwarire shida kidogo batirende gento ndeshwa enga kiewe katutire abo yabwengo yone ali buna haba tetoli mbali ko kumoyo nimete no nje nimbate timu yane SMA ya Gusi ndo bate timu yane SMA ya KPL SMA ya English Premier League kwa English Premier League timu yangu itu sana kolende ntoli ko kumoyo eto kwenda kwenye bwati unataka tebe kwa igana Mr Eric Nyangaresi kati ya batiote ya bakoro sana we timu ya Shabana FC na tebirengeri byaje se egambo turatwari tukolia rero na ebirengeri byaje kolende nimete sorongo rwa Gusi ndo bwate biyegwe binge ndo bata bana bwate chitalanta abantu batebire Gusi ne bwate biyegwe binge bye chigosoli anagana ntego sanga no yomo bwaba gosoli bali abakoro be timu ya Mathare United olenge sense me ya Gusi kanyara
tebe birengere bya igoro ya ebiegwa inki abasore bwente bakore inde baikere chitaya guse chitaya cyabo cyebyo kinyare komesa tenda sema ya kabere ya studio toyibwe nkwana yaye Anthony Mugaka Fadiga Osongo nomo kusinde na chesere madare ko Nairobi bakamuna na ikire gusia talent yababe nyetumie buya singenza abana sengi no konyora baguchiba gosolina marioga akoba salie mebere yabo bono asa ingine mbya kwacha segeti egere to konyago twara chita mu chirijo go tumia marioga mabe okogosoli okogo chesu mobiro okogoro kona okwira tambe nande watumie bintu byao bya nande watumia kirengia mate kogosoli atuli gotumia okogoro gotumia pya kakiri bakonyebeka ono konyora gaki Kenya si talent sigosira abana bachi konyakolie binte bibe ono konyora ngaki ogo kore binte bia andake guteresa kayo nyana utabuna atienda kikero obwateke osobwate talent mbuya kuerenda bunenko yeye watu wara discipline ngiya na andake kwa na mangana ya ututumike ebintu bikunyara gutindi andaka yoroche discipline na ututumike ibintu bigutindi andake ngokonya biro mogosori wikere ngana ngeni yaye yagosori egende kogera talent chinyinge konyoru mundu agwate chigo chiaera no gosoa mangana ye amarua kunywa mariogo ndobwata abantu abange sana Kenya itu kango barare kwasa gusiye ito lakini bono konyoru mundu aso ebintu ebiga utumeka ta konyoru mundu kumuguide ngaki akora kwanyora usire irororo talent eri ya abanyakora kiamanya gusira so ndobwana tonyora abantu bao tokonya talent ya gusiye ito talent ne chinyinge ne tabo mupira kuminyoka ngoro nuro chama minyoko ngono ndobwate babo biri bakominyoka neji talent mbali so egendo toratebe kobwate talent egendo okoro no mwana kabwato muibori alinka no kumuikange onyare komokonya talent squeezing onyarire ko na benge gasinde yonse so abagusi endo natebe talent to university asabana baitonye babwate kegwa kerikiabo kende gionse aranyare gokonya na ebia egwa ngwa kana bire kora muri abantu iskali nkonyara bare konyora ebitoki bweterase ekewa lakini bone ndoge turanyare kubwatera ngusiye ito bari batineta mangana emepira tusomie abagosoli baito ngaki babwanata kwerenda ebintu ebinge amarua chinyasore nini ebintu ebi byaitira abantu abange baito ngira mona deni Erika ta una kero bate kewa ene kibura no nyali tego tware ndo ko kumana discipline ngubwatira amachiko ye coach nkwerendole erinde lirioro motero uri meyago solenda yonsi nabogo keno nyare goikira engene yawo umanche muri nyora buna bona ase eligi ya Nyanza Regional League ngati ekirigi kiri kinene cyekitimu ebirabu kurwa sorongo rwagusi Nyanza Regional League ya nyara gochaka na weekend yetole ebale ntunda ya gatose round 3 ya mamireni yayo a Nyanza Regional League nabwo ase cyo sori a kigendete ko sori buna litikolia rero wate kune timu ya Gucha FC yajalire kujikore timu ya Muruga FC kurase semeri ya Nyamira egorie yemo asirige na liesagero abone se gucyanyo lirobo bwina Muruga FC ngate wiki yete banyora ebaenda makali igobona banyalire gosiri igonega se bwente beto mesana babogi cyana kurase semeri ya Muruga FC banyare gwe musayigoro bene kibuna ngotora bali results tire chingia ibane binge mbirororo ime Regional League turabeto kubwati kurenda se wiki ya eta totore gosori gatie timu ya Kikao FC na Getembe inyora buna Kikao FC Ria Soimi ya Regional League ne timu Kikao FC na Ria Soimi ya Regional League ne timu ya Ichuni FC cyale kosori getikeri kya Getembe timu ya Ichuni FC ekanyara konyorobo bwikigori sato ase egoria yemo tuwe ngana yayo mu bwatani kurwase timu ya Kikao FC ingara otebegore ya gosori yeyo gosori ya berbia twatemire no mupiro mutanga ni twachakire ande Kikao Sports Club to evangete no metekere uchake kinyanganyire kia rasma mechando kegebo twakiro mupiro mia na ande twagokere kona result yo 3-1 taliembe and we expect good results as coming from next week. Keep following us. Twagokere sana so mupiro rengere ende season iro kwenye tukwa Katore County League players mbaro twaone riko chi team chini na Shabana na Gusi FC wiki gana chi wiki chiko cha kabla transfer season etrahera ninganyere tiko sign new players ngare tiko meketiko skiane kebe na kereke imara ichuni babero roba kilo no mupiro mo kabera bawaka ninde shwa
kuchakira next weekend more results ingia kurukika sports club andake erike okwiwe enkwana mo batene iwe timu yeyo takiri kikayo bale ngomo geni bakanyara kogeni kune chigori chinyinge na ichunia inaleta mamereni aya gusoroche enko yeye ne litukika olitukurerengeribe asago so erigende onsi omaide tuli komanya oyo ochukonyora noro linga kia gwa kumupira ande ne timu engeni yanyare go so regional league nagetembe boyo ichunia FC yarenge yes ichunia yes ngore ngimira bakonya gochiesa mbache banare ono mupira mutangani babona tuko kumoya muna batebire galia egento tukubasabira nobo bwi mbache bebange bamanye ngaki erige ngaki mupira kunyara gugwakwa asase mendo morokyo monene bwe timu ya Ichunia FC naba gosori kurwe captain bwe timu ya Ichunia FC na bumbasa ngite birengere livya bunyura bune Ichunia FC naba bwe kwambe kelikia matoke Memorial Cup kelikia abeso mwakulu nyara gweta ni timu bato manyo bonge sana ime ya regional yetuwe nkwana ya yaba bwata ni kurwe timu ya Ichunia FC wapata na sai bila mano ya kana to travel ku Ichunia ward tubate timu yetu kwa Ichunia combined ene round ya kabere gusirikia sa regionals na karatu acha tu planti a win from away na nya sawa kodege ntekija otobwereire ijapokuwa challenges chaba igana hali na tuacha ko so ege pindi ya kabere pindi ketakani bya murabachi ya sana ijapokuwa lende challenges batu ara pindi ya kabere bamurabane mbakabuye asa marieta nguru kugiresi gesare kurugogete bamurabe timu yane Ichuni ba kumupira omuya bose mereti ba kumupira omuyo morora bamurabane ba Ichuni ba wa kumupira motoera boyigo timu iri bari gochiasa nero ekwaneru ba kumupira motoera rubune Ichuni yeto yakabuya njasa marieta nguru ku Anthony Ongeri captain ya timu Ichuni wake asante sana so kwa chikuri sata semo otherwise timu Ichuni na bantu tukwesuguma sana kenekera kuge kego trainer lige sabakuga mono nekera kya nyarire kwetoma sana nonye gekombe ya Charles Chwe matoke uko aspirant gavana ya Kisii County ya temire sana kaita gekombe kya Ichuni kya Charles Chwe matoke Ichuni ya kimuge gekombe kya regional last tu alengoro no tukatema tukabana namba isano era undi yetu taite wa kompira to Ndemo so wakiri ya sana se Ndizi TV asogo ja pia kubati chigoso geje bakigetie kikiage tembe ado istwaro denga Ndizi TV nere mutwe nere ranyale ku support talent ye chega igewe nyale kubato mupiro egere abana bakebari bara bakebanyara ko improve Rogi birengere vya kwata ni kurwa se nseme timu ya Ichunia FC fata bisoni ya eta haba namba isano ntole bya season ye mbasuke muti gose bararare kirasi mirende banyale gusuka maiga ese mino binda bya rigani skolia mambi ime ya Nyanza Regional League na sense moya gesusu ne chikonye geni timu ya Kikao FC timu ya Nyansiongo nenya geni timu ya Kineni timu ya Kisii Industrial nenya rekonye geni timu ya Nyamira United ese mwalio timu ya Nyamira Super Eagles korwa se county ya Nyamira rachikonya geni timu ya Small Simba nyora una Small Simba na timu yetu masana ya wewe kombe gia CDF SML ya South Mogirango na timu yete kurwanira baikese final ya kombe kilikia matoke Memorial Cup ikontre na chiko sile chuchiro bili tukulia mambi ime Nyanza Regional League na kichira nyale cover asichi timu chigande kurwanira ndakira kira tebiko rechi wasoli chuchiro bili mambi chiko sali cha mambia ndo chenga chitimu Small Simba ni timu engia sana nonya abagosoli abange tu anyora season ye kurusha bana na mtu anyora chigoso abagosoli yange babiri abaya sana igo ne timu wate talent ero ndo chenga mambi go ikeche bogolije point yecho na ne chinde boyo chitoko basabera maya iye kubwa mambi enyari kubwa ne chitimu chanka kuchisabero bobui Mwanche wale uneri kinyangare sigatia wata nive timu ya Shabana FC kwa sababu atiyo telive miake menge ase timu ya Shabana FC kuruwe virengere liviaye igore chiko soli au chiro beri mea Nyanza Regional League litukulia lero ne litukulia mambi tetora enda ase umotimo kwa mwakego tukoirana ndoga ndire kwe manyia mangi gorie nko yoro gongoro wagusi kuroega sigetaseni kia Ndizi TV obuansu wemo gusi.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagokurentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanyetondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurupo garali bwensi bwukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara gose theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Una nago tebe mutimo konego orenga mokia igwe sestulutore na Eric Nyangaresi ati hapa tutilive timu ya Shabana FC asege kakie myake mingi sana nyora buno mulula sembeo nomero beligwe chigoso libuna botambe kwa tunanchenda mo Steven Captain 001 wo sange bengeliga wetire na biyo gura wa screen esemo ya YouTube Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News usikuraga nikondikira nikere gwetera sensemo ya Facebook Steven Ndemo JR onyare osange birengeli byao onye koromo gosori onyare konkera turigani tunyare goikira nonye kobwate team turigani tone kibuno kigosori sorongo rwa Gusii na Kenya sobwagari gochisigira tole nemegano yonspi ngonye bwata tole enda ikera abantu abangenyare ko bagacha abanyare gwesomi wetere gitasene kya Ndizi TV iga asare obwansu bomo Gusii ono Mr Eric asensemo ya Nairobi ya wiki eye ikombekirigia kiateka committee ngiatoro murubiri bwa maigerio ase chi matchcom nechi referees okwanda mangana yenkoyo amangana yoboteneri noroje transition ye buna yanyole chitimu chinyenge off guard iganda ketetora nda sensemo ya kabere studio tunyole omobwatani guso secretary general borongo rwa Kisii Evans Mageka anyali go kwanera amangana igoro ya okwegirio ko training ya gendrete asensemo ya Nairobi inse kiateka committee abantu betu baramanya mupira cy'amachiko kiro mwaka mwita amachiko ncincyari yo mupira na inde na kibarangire tukuchiri fa tumanya kira bako no chiri fa chibwate usine chitimu chibwate lakini yendo na basaka de yo minto most things abantu ito bara understand machiko kyara ball to one nowadays tiri ko bufrim lakini abantu mu mupira ko mwaka ko baka gata banchiri fa litabugi iyo amachiko achenchiri even na nyokora wo shoot a penalty to gwendo kusuka kurese goli akira kusuka iyo mupira penalty ekwiroli go those are the things that have changed kyana machika bona kolideki achenchiri n'abantu baitu bamanyiki lakini ndio ko abantu baitu bacha understand and kerere ya poe mono
Egento yetango saba abantu baminto tigeto tigeri chiko liri fali oli getia wa apply na liri amanyite kiara mone complainero ye rifali osijiri faligete na kiki match komwe ko report kiara ma chanya bugibobe mo next mo pira tari kwa ko band ine la machika rororo ala no anyisiko gali gutwa toro muntu kokwa match asesa utari gutuka sabantu balia ngwa sesiare match kom ngwa sesiare center rifali ichi bintu bine nera gutumara independent report yegogera mo rifali yo karaki okoli ngo mupira andake yunengana watekanete na mangana yechire fari nimete nubuna abati otiriri ngakiende ngomye molechire ko molenga kiende muri guisanekane chire fari njira bakubuye sirimbi ngene mate ba game yo yarenge fair yarengeki ayo sokora kwao chigeme chiwe cyava fair nechire ne chifans mutari kukubwati amachikali abekire agetigo se roche ngakiende teri wacha yava fair kerengaki so egendo ndamase goteba ngura nerie katega committee asanti asokora go train referees twanyora challenge chinyinge sana aso mupira ayo maite mune fan nabo gotogia nabo gokwana lakini rende bagane kumnyokia abantu ayunto bwati muna Shabana FC egento nanyare goteba mupira muna twatare twarigereiri chire fari chinde ngobigi baro mupira bobe tigabairane muna babundiswe muno mupira bwanda kobigwa twaeteira ba ebintu mune bibinge sana muno mupira eta twarenge ki Nairobi agene sikibira twanyora challenge tokali chigori chinyinge sana tugakorera kuruze mupira uyu bande gento nanyare goteba amachiko tigachire fari chi training players also coaches ba players amachikari anyare go change nali abantu tokomanya twateresengani watebo imipira kujara kubigu bobe fans mo wesanekana results yecho Evans magikanate babuna kerege tubune kuya kolekande tubwate chi observers tubwate chi officials mora launch ye complain kurabe tambikiro keli chiko kiairu ayiro tene lutari kuisanekana njira lichi koliko rwose muri ko report team teri ko report egento nyanare goteba ntobwate of course abali bakorika asere faria magosari ngonyara tori konyore ngakikero mupira ko bigibobe nabo bagotebigu bali kanse lakini rende nande kwanyora mupira ko bwati magosari tari okaraki tari gocha bwati gwa so ngorengia tigabacha beka majika isaine na lito konyara ko twara mupira ro muya no itu mupira kwanya mupira kwanyare gwaka igwa itu mupira ore umuya utabwati magosandons ngana gosa meli go itobuna inse yobore yobugo samarigani ayu arosirine kamati ritenera yenko yoni maite eire mitinye 5 nemo motinyokane ngokora barenga kieri baire na Ministry of Sports utenere nko yona kwene kibuna obochori bwa bene nkonyara bori korosi werinde tuirane FKF utenere nko ya Kenya ntone kibuna chire fari chiaito abatineri bechi koso kwere kubara amaigeri isaine kwene kibuna kwemunga nesegeti nko iyo chiteka emerongo kyanda chikoera kiro muntu isaneka ye nabwa yekene na ikoru yekene kwangire gosole kubwati na kiego chikoba tutena yono manchimo libantu ndase amamerero a National Super League NSL ayogende kubwata insekore ndase weekend yetole ntubwati gosole se weekend no mutimo ko mokeigo orororo ikira litukulia chuma na chuma mosi ya wiki ya gocha lituranyare gotwara amamerero ya NSL konyara kogendera kurenda se wiki ya eta chitimu au njya bachikurwanera obojyango ngo bose kobwa chibasoli cyabo abase timu ya Gusii FC yatware gosoli ya away ni timu ya MCF ekaenda makaliye golia yemo asegolia yemo andake ayebuna Mr Evans nimete kubwatule timu ya Gusii FC tali Shabana yuko kubwati yachire makali chigosoli sano chielire chirobe kaine makali chino chipoint ibere chigosiri ukere gosoli noisa negete na chipoint ye chigose asana rorori gosoli rororo so egento ndanyare goteba kere konyori timu ekogenda igo yabe kwanyoranga bachire makali engaki entambe mipira ba etano bachire egento nanyare gota etimu rori uranyore nebwate eshidari magega kagere timu kero kwabekire guri utakeire onyare kurinda eguri itenyara kubikwa igo nande egento getokoroka laki igo mbabwate batite iyo chigosoli sano chirobe kaide isano wono mupira na boligo bahati nechebe igo koti nebwante gokorora magegaria nkorengi no bokongu bogotoka emipira ibabwire nkonyore ende bakobwa ende bakogende dro igo bagari na mutwarie barigererie nabo ebintu bikunyara bikoba bia
Tukitigana na yupo tetwenda sensemo ya Awendo Green Stadium abwase timu ya Shabana FC nero ya Tuarengo yo ase Nyara kwarigani timu ya AP Bomet timu ya kurwa sensemo ya Bomet County ya Nyara gocha asorongo rwa Gusi na omero mega ya gosori kwera dige timu ya AP Bomet ikore timu ya Shabana chigoli sato ase goli yemo igakore timu ya Shabana ikasiria ngikimeno gya gatatu kiro kibwate kaine ime ya League ya National Super League andake nimaite abatitiri babwata mangana mange goro ya results echukolende itotraigu RF coach nene ya timu ya Shabana FC ninki abwatike wote bali tukelio Kevin Mumanyi head coach Shabana mpira mbio lenge first half ilikuwa tu balanced ilikuwa tu sawa second half ndio imefika hapo injury defense yangu kuna sewa kuna injury hata ndio cause by the way ndio cause leo wengine hawako kuna wengine alipewa red card sasa hapo nyuma hata nilikuwa najaribu kama fullback tu ni mtu wachezange hapo na sana sana hapo ndio bao zimetoka wachezaji wangu wakirudi wote ni wachezaji wangu ndio hawako wote wenye wamepata injury wako nje sasa squad yangu iko complete vile ilikuwa vile tulikuwa tukicheza hapo awali sasa hii hawako lakini na hope kuanzia next week watakuwa wamerecover watarudi ndio hiyo ndio imekuwa the main problem tunaenda kuwork on striking sana sana ndio tuko chini na midfield yetu imekuwa chini kidogo lazima tuende tuamuke next game I promise next game lazima tutaamuka lazima tutapata ushindi andake no isanegete na mangana ya Kevin Mumanyi coach tenenda bwe timu ya Shabana FC wote babuna andake chinja ari na red card ya bwata chakolete egosolieri Shabana ikengeru so egende coach akwanire interim coach Kevin omopira twachage tumopira bia sana lakini bono timu ya bwate chinjari chinyinge ikagera tukaguchigori echisato ndwa bwata injari ali gatigati ogechi na bwate injari ndwa bwate omuntu orengo cheza namba 2 na era na bwate kurugusiro bwate injari so na ndwa bwate mogosorio etu red card bono egento na nyare goteba ndwa bwate egento gine kiagerete etimu ituntu nyari tigo kubwo omopira oyo egento gero kindatebe next game muna coach atebire omopira gocha ngobwatore we will work on add on that korende mega ya mangana echi red card gosoa chinjari gosoa ibino bibere bya mega bado nimete gatia gwatebire mbare ngoro mega red card gosoa ne chinjari chugosoa kundi twasire ibino bitatu bya kuruma yega iga andake eshida ne rase useshida teyo nengo yerebo ndo bwata bakongwa bonene twabwate coach ojedo oyo chete ekeskia moge maite omopira agete agatutiga tugateka over by Kevin tukagwa omopira omutangani oyo kabire korwabo ndoraba tokonyora Jill Salt chingia egento na nyare goteba with management I think they are working on it konyara tonyore coach ndogane this squad itunduna tubugana tokonyore coach uyu ranyari kobwate Kevin etimu nyare kogenderera manje mali sichi bichechoro chakwe timu yo vegete embaliro ne Shabana FC na yo vegete Luminous ne binyase bimwamo inere makane buna AP Bomet na egetie kunege chikia Awendo Stadium asensemeri ya Migori County mageti AP Bomet kwenye robo buyo buni yasuka mpaka namba 2 ime National Super League abwase timu tangaine emanya kaide buna Fortune Sako andaka jetu yenkwana yabo bwata ni timu ya AP Bomet inki bagwa tekego teba mageko kwenye robo buyo bwa 3-1 Kwa majina naitwa Oscar Agwona, standing in coach wa APS Bomet. Yeah. I was prepared for this match and the guys were psyched up, they were focused. Na tulikuja hapa tukijua tunatafuta point 3 na itatuweka mahali. From the start
tuliona kuwa kuna chances za kupata hizo mabao na tulitamani sana tufunge hata hizo mabao first half, but all in all tulidraw first half, nikarudi na strategy, nikaleta speed kidogo, the opponents were a bit sluggish, nikaleta speed kidogo na ili function. Anaitwa Joseph Oyugi. Game imekuwa poa. Ukiangalia vile tuko na target yetu, tushinde hizi magame tu qualify twende mahali. Bao ya kwanza na ya pili mimi kwangu ilikuwa composition nyingine mzuri sana. Ukiangalia striker lazima kuwe na hiyo confidence ukiwa hapo mbele. Na according to me nilikuwa natafuta hii bao sana. Kulingana na injury nimetoka, nilikuwa natafuta hii bao nipe hiyo confidence. So vile nimepiga hiyo brace, I think ni good things zinakuja huku mbele. Then to see what God ametuplania. Cause ukiangalia hata team tumecheza za team, tumekuwa tukipush wote forward. Ukiangalia bao ya pili imekuwa set piece nyingine mzuri sana. Ya tatu imekuwa 1-2 na tukapiga bao. Inamaanisha kuna coordination yetu tuna grow na inakuja mzuri sana. Nimetese wale balinge gitimba roche APS Bomet ne timu ya conservative ya sana ise gosuliye yu kanyara kwene kibona teko nyora attacks nyinge singencho Shabana tanya waleti attack nyinge go shots on target nyinge ise gosuliye yu ikone timu engi ase wiki egocha litukule chuma mosi mmanyale kwenye timu ya Zoo Kericho ase kuendelea kuligi obonyankongo pe kwambia National Super League nakana kiora tebe gore timu ya AP Bomet nese chigosoli cha ichigocha egendo nanyale gotaba umupira NSL umupira no makongu sana ase bona iga konyora uko muno gwa kumupira yo moiga etimu ya ro maga ya koreki ya gwetira gwekera bona iga nturanyora timu turatebenga nenyale koira no Shabana no ebona ya gochimutuga nyamorore na ndungo torora muri gurugari igendo nanyale gotaba umupira Bomet bakabwate na Zoo no umupira makongu sana oyo ntu tugosaba mura fans banyale bakogenda edro egera na intu tonyale to kubu umupira uyu tonyale gocha igoro babu so ti babu dote ti babu akogera na babu edro taite edro o se baitwe ye baitwe egera tonyale kubu umupira lakini gento nanyale goteba ndutiga twako umupira tutobwe ntonya kurigiria chinde ngaki chianyale chigosoka ikina ikiranyale gotokonya tobu umupira so umupira ye wikiego cyo mwanche muri ndore go sama sawa Eric nanyare go ikirana agotebe go suriye nyare kwenda makali ndore go nende makali go ne rachikutwaro mo hino mo buyoyo ningo rachikoba agosore ndero beire lituko wikiego cyo lituko le chuma mose segetikia awendo Green Stadium na timu ya Gusii FC go chifanya ne timu ya Kisumu All Stars kurwa sense meri ya Kisumu na agosore yo mo LP agosore ende enene rachikubati kulitukelio na ese timu ya Migori Youth erachikonye gani timu ya Shabana FC ase agosore andake zachigosore chibire Gusii kunyara kugeni Kisumu All Stars na Shabana kwa geni ne timu ya Migori Youth roche nengakia ikire bone gento nanyare goteba ase umupira go Gusii FC ne timu ya Kisumu All Stars korengi bono Gusii goikecha ko umupira ininkere korengi ngunyare ko bwana intu Shabana ntujeto ndawe ya against Migori no mupira makongu lakini ngunyara tuli to ko bwo bwiyo bwito go sabo bwiji timu chito chankaga igacinyaji ko bwo mepire iyo tonyare to gotira twins kana kwani kwetwa na wetro motimo ko timu chiatu ale wetere wiki twanyara ko ba midweek wikira litu wiki ego charito ko lya chuma babe batimo kire ogoisane batimo kire baka gonyara goisane ka banyale gukora changes ase chitimu na kwani kibana chitimu njira na kichire buya no bwa mere dio botindi kwani kibana National Super League ngufukire moto asinjira chire chigiye nyora buna muri rasembeo no muri beri bwe chigosori okore tunaichenda Steven captain 001 negetasi nambe yemo ase amangana mayena kirege ntukorwa igesoro rwa Gusii getaseni kia Ndizi TV obwansu bwo Gusii tetoranda somo tumoko kigo tukoirana twendere gusanga mange we imealia korekanire ime yechigosori twendare Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, aside kode ya Star Times, Channel 185, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore irio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomogusi. Ndizi TV, obwensu, uomogusi. Mbeya manasokwenda kubwate taseni kia Ndizi TV omoroberi ore mbeo nomoroberi bwechi gosori kore tunanche captain 001 Ndemo Steve na lerasi studio ndobato magire mekende buna Eric Nyangaresi mobwata nikorwa se team ya Shabana FC onyalire kwenye tioteli ase myaka itani tia merongo ebere igona bwato omugano basikiara tebie kenge igoro botinyari bwenko ya gusi na kire kimantega koru litinari gosira ebye wasoro bongoro baro banya leo tolikira SMS ndo chaiga Peter Mokua kurwa sensemo ya kamera na wapata vizuri captain 001 ingore yani ndo chakoro kubuna Mr John Momanyi Elias otebuna twalenga snere sensemo ye nchoro litikulia igoro atabuna ganete kubwati omoroberi bwechi gosoli mbya mono Mr John Momanyi omoroberi asembe no moroberi bwechi gosoli na SMS yeno chonsi kicha ikiraiga ngone kibuna ngochi soma tule sengencha yo mwancho mulili naye lisabikireto na mbeyemo buno gototiotere na iteto gotiotere aigese taseni kia Ndizi TV na njabuna captain 001 ningene kibuna amagania OCP anyalire goikira na nyora buna onye mubwate timu eri mubwate osego sali mkonya la kokosoli tulikere SMS na mbiyore gora kwa screen na ituntwero beli buna Ndizi TV kugutarire timu eyo tonyoro mugano oyu onye koroma wasali bwe myaka eri emekoro ngomnyoka kwa renge ngwaka kwa renge nkoyo nayo ikatukoligi mpaka abo Henry Motego ntone kibona nko baligitore watotebi emyaka eri emekoro ngiya kurete bakanyara kumanyekana no nyayo nyoko bato mugano na bato banyara kugutarira ototebi esenjo Ndizi TV tukone kibona kero mugano okero muntu nabo gosire byewa esenchera yemo wasa senchera yende bono Mr Eric Gejira somo tumukumbuke tonyele koirana. Ndo rase ketikerikia Moi Stadium Kasarani. Ese moya Nairobi. Timu ya Gor Mahia FC. Ya wate gosorine timu ya Vihiga Bullets. First half bakaenda 1-0 Gor Mahia ya lenge bosikolende. Ugo taiwana nkwanyara ko bagati ya abatitiri be timu ya Gor Mahia na match stewards. Kurase club stewards be timu ya Gor Mahia. Ebura buru ekava. Timu ya Vihiga Bullets batabuna insecurity ya bere ndo kogenderera. Egosori kaba abandoned no molioye tiakolekana. Andakira kiora tebe gore ebi kolebi ngoira ni bire ngoye itesenjere ya mose yende mayaga egendo ase mangana ya koleka nditari Kasarani negende kebe sana aso mupira ito Kenya kogenderera twarochenga amangana aya abwenerete koera egendo na nyare goteba timu asa mangana ari abetaria na abantu ba fans chagori maiya na steward korengi nandi goli manero ya lingenka ndura manyangi kia beta sa kia gerete ishide kabalia baka goikira Vihiga Bullets bagatiga gwako mupira ekogera na roche batetenga mbai kuwana nete baira no mupira ogenderere kero bakurira mangana security abeire lakini mbache tikoirana okoranga busaba roche umupira ibasi konyochesha ora se ko banda pressure lakini rende one gento toratebe kiatega komiti atebe tengo toya renge report teratoa etoganyite tumanyengi kiabete kebe aso mupira lakini bete bacha bate babuna the customer is always right nesenkoyo the fans football is for the fans like arojengi imbu kichimata chitu aruna abati hoteli kwa kibuna chiko soli bunechi ngakina konyora buna chire flechi ile pressure ni fans chi lines mani chire pressure na kinaki tutu ale chimbu chingia kurwa sense moya abati hoteli chira kolengo ya tu aropa to erero egendo na nyare goteba ntumuna ntu fans egasi ya fans no goike timu wange tonye togi financial yeto kelike tokonyorege ketonyare gokonye timu egere timu egenderere kende gionsikira abegeti gari onyere fari abugire umupira bobe tiga tutigere abantu baro batenere tabangana iyo yokorora amagosa iyo egere nyare korekebishwa
igegento na gote fans baito mupira ito oragendera kogenderera especially mlandu gusiga iga Shabana ito ntobwati mangana yonya amagosa atokire etogotiga bali batenererete banyare konya bwati barore ngaki ako bagakorekebishwa igegento yotura ni maga Kenya ito igento gergiabete kasarani negende kebe sana abantu mbanyarite bakumia igetora tebe umupira ogotoretamo abantu batige mangana ariyo goitana umupira bwente ogotoretamo twamanyana na lituranya tokogenderera muno igento kama Kondo beto kobati na mete complain yege tase ekamati intenenera yenko yo kiateka committee bakati abuna mbanyari kulingoli nganeyu officials barengi geti baro robot rwabo tore action ego chikoru apatitiri team ya Gor Mahia team ya Gor Mahia chikoru chi point yanya leta konyara kubwa ego sulera chikoba ge koiranere gose team ya Viga Bullets era mochwe so korugeti kontore buna evion spingi kera kolekane na kiateka committee sama tukagocha tomanya buna ego sulera nyare koba ese amwene ebura buru ya beta sekite kukia Moi Stadium Kasarani. Tuthena yo mancho murieli ntwabwate etimu yetu ya basubati mgende buna Harambee Starlets etimu ya Kenya ya basubati Harambee Starlets yale kurwanira ribagali ya bene ryo kwenda samira ni African Women Cup of Nations arobeiri gokolekana emitinye gochigo cheso mwaka uyu kurende gosole babwate ne timu ya Uganda bali kunyariga ni gocha sense ya Kenya balengese kambi kwendo mweli oye umurikio monene bwekiombekeria Football Kenya Federation bari yotieno akalikaliro bagatebana ki timu ya Kenya tikonyara gosoli yeyu Uganda techa tiga Uganda ile point chance ikareta libera nyingi sana asengoyo andaki ayoroche ngo wate ligo sekiateka committee ne timu esenge njobona abana bachire camp barusi gumbali wechiko gosoli babire disappointed nakira tebe gorenga neyo engane ne egento kyabete kebe sana ase nseito ya Kenya ndwaga netia abaiseka aba Kenya ngwa kabaro mupiro Starlet bagocheza mupiro muya sana korengenyo kwararigereiri basabaje bakumva kata Viga Bullets yeah bana egento na nyare goteba amagoso nabete nando muntu nabwanduka ba accountable ya mangana ya nyarite gakoba asengenjo na tebe mwarora mangana ba corruption igore mipire Kenya ndori kogendera mupira ikagera serikali ikarete gurunga kiateka committee bararani mupira igatebike FKF ira nyare gusika kando amangana yara nyare gakorigereribwa bona egento na tebe kia nyarite koba kiateka committee korenginga okororanga eshida yabe tororo yabwenerete at least muraba soirororo umupira mbamba etenoro balikiri rube mapema nto egere balikire CAF enyare geko ligereria mangana yo umupira 30 days to umupira igiye kari baga umo CEO FKF bari otieno akanyara gakolikari rube liria iyo egereta mupira togorete kitochi asiri eibone bwato bokongu asemuna into fans nabaiseke bari batakire uchukwa ku mupira na libaranyara kororokana banyari bakogenderera igabone ndunda tebenga eserikali etekia atua ase omosioria kinege ndeke besana ase omonto oyo mokogera Kenya itutegenderera ninde jua start tuka nkobu omopira oria nande toende World Cup yaenge chukwa pen motu igabone ngorengi nga kiateka committee ekora mangana ibuange egerere to ofisi iranyare ko kugamba mangana yuga egento kiragere kiagerete kigatene no mupira oyu CAF kunyara kuri organize the FKF iwe bekire isiko so egento nanyare goteba kiateka committee led by Justice former Ringera egere etimu chikura chia kumapemba batete kagerete tutigati mitinye bire nenusu egere chikura chia kwe amangana yabe ga kunyara gakoba na ndindira de serikali yakorete negendo kiamana sana mbia to miasi ni niga lakini mipira umupira chonyare ko gotenena umupira ito Kenya ogenderere ikina kigendo na nyare goteba herika tawa ngana unigo yali ngengi ya engoromera aba fans usabate tolikolende yatobwe liyo tiri yale kubwene gwese enkoyo ya ito inda matukago chatwanya tomanya bra ngwaka tole enkoyo na ngonyara tole gosuka motu tobwa tumubwata nyo makaine ngaite buna Milton orote birengeli vya NR igorenga neyo ko musana gati ya CAF gati ya FKF na Harambee Stars ko soki wisiko tutenda sensemo ya kabere ya studio tiwe ngana yaye Igo nata goteba nga negento kio bokumisana nga team ya ito ya baiseke ya Harambee Starlets ya ba disbanded ekparenga se kambi esengencho omumuroko runga bari otieno gari kari rube ase CAF goteba nga Kenya debwa tinguru
chiogokora egente chiokobasa ebimina nebio bono nkobori ng'aki ekeateka committee did not have a choice goika yarenge kobuna etimu eyo kiagera rende bono barikonya baikire korikari rube lakini although they did it illegally gontagete gotebaiga what they did mumurori okorukubari otieno etogoteba bono iga ng'aki DCI na other government agencies to swing in move with speed egere airerwe getambo kereke nene kiagera what he has done negento tokoroka sabotage konogo sabotage ense kenegento go water down patriotism and it's amounting to treason igonko boli ngaki abantu baminto bomupira tobaamo nyuma ya caretaker committee nyuma ya serikali led by Waziri Amina Mohamed Oyure CS appointed by the president. What we are saying abantu batige kukaganga ki nalichiko badade kubuna lichiko baligererigwe ebinebirengeri gati ya balibana ntoko ichane rengane yogo soki we team ya Harambee Starlets sasa na African Women Cup of Nations awese bona team ya Uganda yatuli bagalia pende konyara gusuka motu tutana mangana bijenko yo este to neste go story ya golf nigo tokomanye kubuna ekyombe go saving mkaire buna Absa Bank yana tagwe soki tukule igoro na watibabuna nekikonyara gusira ama milioni gose chigosolishia Magical Kenya Open nyora buna Magical Kenya Open na rama milioni manene pi a golf asense ya Kenya esera chikoru chibesa chire chi milioni 50 ne 5 ne 56 million ase ama milioni Magical Kenya Open kwene kibuna apa kusolive go story ya golf konyara bali bintu biganeiri bali bakwarigani kwikirani bali keregendo kwene kibuna ngo chiko bali buye ibine bintebia ase byombe konyara gwesoki na kwene kibuna konyara bali gusira chigosoli oesengenjo chigosoli echibekire nechisemo chire cha private sector chisemo chire cha babwatani obechi company kwene kibuna konyara bali guchisira kwendo mwancho murieri tanda somo timokomoke gotokoirana bekorire amangana UEFA Champions League na English Premier League nanya litagokolekana togendale. We have to perform at the level of whether it's in Europe or whether it's in Asia, that level. And I think we're very proud of this collaboration with KOGL and the opportunities I think it brings to Kenya. It demonstrates partnership between private sector and government, especially the last few years, because before it was predominantly private sector with KOGL. I remember those moments when the government came in and we were like, now, how are we going to traverse into the big league? And there was a lot of trepidation in the planning. But the government came through, Ministry of Sports came through, Ministry of Tourism came through, and you know, we had to up the amounts of money. And I remember going to the board, and the amounts of money are not small.